1996-гӀа шарахь оханан-беттан 21-чу дийнахь Хабаровскехь визитца волу Оьрсийчоьнан президент Ельцин Борис ресторанехь сакъоьруш вара, Нохчийчохь ГихчӀу эвла йистехь сателлитан телефонехула къамел деш волчу президентана Дудаев ЖовхӀарна тӀемакемано ракеташ тухуш. Той марсадаьлла доьдуш долуш, Ельцин тӀевеара Ӏедалан зӀенах жоп луш волу эпсар. Цо бохура шен хьаькаме, федералан кхерамзаллин сервисан директор ву сихонца телефонехула вистхила лууш. Ельцин ша цхьаъ чу вахара леррина кечйинчу зӀе йолчу кабинетана. Амма мел чӀогӀа дуьйцург ца хазийта кечйина чоь иза хиллехь а, Оьрсийчоьнан президенто гӀадвахана бетта мохь хезаш бара массарна а. Иза шеко йоцуш бакъ дуй? Бакъ дуй иза? Эхь, баркалла, соьгара турпалхочун седа, аьлла, шен къамел дерзийна, дукха чӀогӀа селваьлла, хелхарболарца стоьла тӀе шершира Ельцин. Оцу минотехь шен кара дош а эцна, тахана вай деза де ду аьлла, кад айира Оьрсийчоьнан куьйгалхочо. ШолгӀачу дийнахь кху дуьнен тӀерачу агенталлаша хаам бира Дудаев ЖовхӀар вийна аьлла. Ельцина ша лур бу аьлла, Оьрсийчоьнан турпалхочун седа беллачарах цхьаъ вара цхьанне а вевзаш воцу Дагестанера Хасавюрт кӀоштан ФСБ-н декъан хьаькаман когаметта Ханалиев Ӏумар-Паша. Цу стагах лаьцна шен «Лубянская преступная группировка» книги тӀехь дийцира цу хенахь ФСБ-хь лакхарчу даржехь болх беш хиллачу Литвиненко Александра. Ханалиевс схьадиллира Оьрсийчоьнна гӀуллакх дан баханчу кху заманахьлерчу нохчийн, Оьрсийчоьнан турпалхойн цӀерийн йоза. 1992-гӀа шарахь Оьрсийчохь «Оьрсийчоьнан турпалхо» цӀе юкъаяьккхичхьана, Нохчийчохь тӀом беш волчу Ельцинан пропагандан Ӏалашонца 1986-гӀа шарахь и цӀе елларг вара цхьа нохчо, ШолгӀа дуьненан тӀамехь дакъа лаьцна волу Абдурахманов Канти. Цу кепара, ма-дарра аьлча, шайн исторехь дуьххьара нохчаша кхоьллинчу йозуш йоцучу республикан лидер вуьйш дакъа лаьцна стаг вара Ельцина керлачу Оьрсийчоьнан турпалхо ву аьлла, къайлахчу указца дашо седа белла хьалхара нохчо. Цул тӀаьхьа даьллачу 20 шарахь Оьрсийчоьнан уггаре а лакхара лоруш йолу турпалхочун цӀе елла 20 сов нохчочун. Уьш берриш аьлча санна бу Ичкерин Ӏедална дуьхьал бевлла нах. Царна юкъахь ву, масала, оццу Ельцинан указца турпалхочун цӀе тиллина волу, нохчийн тӀемалоша вийна Хьалха-Мартан кӀоштан куьйгалхо Эльмурзаев Юсуп. Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш Путин Владимира масал ийцира шел хьалха хиллачу куьйгалхочух. Оьрсийчоьнан турпалхо цӀе тиллира цо 2004-гӀа шарахь Соьлжа-ГӀалара стадионехь яккхийтар дина вийначу Нохчийн Республикан куьйгалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин. Цуьнан кӀант Кадыров Рамзан Оьрсийчоьнан турпалхо хилира оццу шарахь гӀуран баттахь. Оьрсийчоьнан турпалхо хилира 1999-гӀа шарахь оьрсашкахьа бевлла вежарий Ямадаев Къара. Ямадаев Жабраилх турпалхо вира 2003-гӀа шарахь нохчийн тӀемалоша вийначул тӀаьхьа. 9 шо хьалха, 2008-гӀа шарахь, гезгмашийн баттахь Москвахь Кремлан уллехь вийна Ямадаев Руслан Оьрсийчоьнан турпалхочун дашо седа белира Путина 2004-гӀа шарахь. Церан кхоалгӀа ваша, «Восток» батальонан командир волу Ямадаев Сулим Оьрсийчоьнан турпалхо хилира 2005-гӀа шарахь. Оьрсийчоьнан турпалхочун цӀе елира Путина 1992-гӀа шарахь дуьйна Ичкерин Ӏедалшца къийсам дӀахьош волчу «Запад» батальонан командиран Какиев Сайд-Мухьаммадан. Ӏожалла карийначул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан турпалхойх дӀатуьйхира тӀемалоша вийна кхин а масийтта стаг. Веданан кӀоштан администрацин куьйгалхо Загаев Амир, Теркйистан кӀоштан администрацин куьйгалхо Завгаев Ахьмад, чоьхьарчу эскаран ротан старшинан даржехь хилла Дангириев Михаил, ГИБДД-н инспектор Басханов Ризван, шайн хӀусам чу ваьлла тӀемало вийна, амма ша а кхелхина 15 шо долу кхиазхо Ташухаджиев Мухьаммад. 2003-чу шарахь Оьрсийчоьнан турпалхочун седа белира президенто Путина Нохчийчуьрчу ОМОН-ан командиран Газимагомадов Мусан. Иза госпиталехь велира 2003-чу шарахь оханан беттан 4-чу дийнахь некъан хьозам хиллачул тӀаьхьа. ТӀедогӀучу шерашкахь царах дӀакхийтира кхин иттех стаг. Коьртачу декъана цхьацца тӀемашкахь дакъа лаьцна байина а, хӀинца а дийна болу милцой, шайна юкъахь парламентан куьйгалхо Даудов Мохьмад волуш. Вай лакхахь хьахийна волчу Ханалиевх лаьцна аьлча, 2004-чу шарахь Кадыров Ахьмад-Хьаьжа вийначул тӀаьхьа хиллачу Нохчийн Республикан харцамашкахь дакъа лецира цо. Амма и дарж дӀалаца аьтто ца хилча, Москвах юхавирзина, тийна-таьӀна вехаш вара иза Рублевкехь. Цхьана буса баьхкинчу зуламхоша ницкъ бина, Дудаев вуьйш жигархьовзарна делла, турпалхочун дашо седа дӀабаккхалц. «Московский комсомолец» газето яздарехь, хӀинца и седа юхаберзор коьрта Ӏалашо лаьцна вехаш волчух тера ду Ханалиев.